Jesus' name. Amen. Yes, it was a very wonderful and fully packed prayer. Yes. Pray as you have come to connect, you will collect today in the name of Jesus. Amen. We are done with the prayer section, but I still want one very important person to open the year for us. Please, let's call on Brother Shaggy to pray for us. Please. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the living Jesus. Hallelujah. Pray, pray, pray the Lord. Hallelujah. Salaam alaikum. He said he died. It's time to open our eyes, no, to close our eyes, to pray to the Almighty. We first sing this song, pray, "Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything you have done." Father, in Jesus' name. Amen. Father, in Jesus' name. Amen. Father, in Jesus' name. Amen. Father, we thank you for 2018. Thank you, Lord. Oh yeah, because so many bad things happen, so many tragedy. Oh yeah. Say you see a politics, you see a trailer that fall on a terminal bridge. You see, you understand? But all of us, nobody die. Oh yeah, as you are alive, we are alive, we are alive, drinking Five Alive. Ah, that one is sweet. Well, we thank you, Lord. All right, Baba God, there's something I want to tell you. Give us money this year in Jesus' name. Amen. Baba God, there's a carnival I want to do in Mushin. Oh yeah, in sometimes in, I think it's October or November. I will get the date and tell you. We have the carnival in Mushin. Baba God wants you to be there, live and direct. Oh yeah, Baba God, you will be there in Jesus' name. Amen. I no hear your amen. Amen. Baba God, you will be there in Jesus' name. Amen. Ah, God bless you. In Jesus' name. Hey, Pastor, which one in Jesus' name? We dey pray about Mushin carnival. No be Mushin this church. If e no good, e no good for you be that now. We dey pray about Mushin carnival. I suppose dey happy pé Mushin carnival is a coming, is a coming. You are saying Jesus, you wan stop my prayer. Wait, in the The time wey we sell this land, wey take build this church for you, na we sell am, na we sell am for you. Abi I lie? Baba God, no vex before the cockroach interrupted. Baba God, where I stop sef? I don't like all this kind of thing. I don't like if I dey pray, no dey stop my prayer. In Jesus' name I pray. Amen. Oh yeah, so Baba God, keep the dates. Don't forget it. Come for Mushin Carnival. You enjoy it, Baba. You have to come because I don't want any bad thing to happen. You are the one that will take care of any bad thing that will happen. Pasuma will be there. Eso Omo will be there from Oshodi. Oh yeah. Teniola will be there. Davido will be there. Tiwa Savage will be there. Wizkid will be there. Oh yeah. So many artists will be there. In Jesus' name. Amen. Please put your hands together for Brother Shaggy. It is a new year and everything is going to be new in our lives. Amen. Right now, I'm here to testify to the glory of God for what He has done for my son, Jimmy. Jimmy just came back from the UK. Jimmy, take off your cap. Don't be in the presence of God and leave this cap. So I don't know who is about to testify to the glory of God. Who will start with us? Yes, Daddy. Oh, you. Praise the Lord, church. Hallelujah. For 2 years now, no brother has said hi or even hello. But, Daddy, to my greatest surprise, I was walking down to church this evening and a brother driving bicycle said hi. Praise the Lord. For the first time in 2 years, Daddy. So I just want to thank God. Please help me join hands and thank my Lord. Praise the Lord. Hallelujah. We thank God for that testimony. We thank God. When you share your testimony, it becomes permanent. Yes. Yes. Any other person for testimony? Any other person? Yeah, for testimony. Brother Shaggy. Yeah, Pastor. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the living Jesus. Hallelujah. Testimony time. Blessing time. Before I start my testimony, I want to sing one song to God to thank him. Má ṣe testimony tí bára pọ̀ dúró ọmọ tó ṣan. Shaggy. Ṣan, ṣan. Oh. That's not it. Ah, that's It's testimony song now. Má ṣe testimony tí bára pọ̀ ṣe Mayorkun. Ẹ mọ Mayorkun. Na such one, you know, make una dey play gbedu wey be say people, youth go dey come. Una go dey. But anyway, I want to thank God for a 2018 that passed away. You understand? Because so many things happen. But I want to thank God before, I'm in adultery. If I see woman like this, I follow. Ọlọ́run. Thank you, Lord. You know, see say person wey I dey here, I no even look any woman beside me. That is great. I face pastor straight. You understand? So that's God working in my life. So, like last year, December, that's when the adultery rate climb up. Because any woman I see, I kpokpo. Oh yeah, but this year after I don join this church, wey Pastor Pharaoh don pray for me, there's no more adultery. I no do no more girls. We bless God. Hallelujah. Hallelujah. It's only one woman. That Mommy G.O. I didn't. What did God do again? I didn't hear you. I say, it's only Mommy G.O. Me and her that. Gbogbo, oh yeah. Leku shalike brute. Mommy G.O., talk na. Say, let them know what God have do inside our life. Mommy G.O., talk what? Wait, sorry. Talk what?